Amasan Kuki Tangpa thusim ngai jing ho le subscriber ho nabonchauvin thusim thah ngai kit din kahin lem uve. Subscribe eibolpeh a, share eina bolpeh viewer ho nachung cheh uva kipa thu kahin seijin. Chule lungset tah in subscribe bol lou lai nahile subscribe neibolpeh in lang, notification bell all a neikoipeh in tin kahung tauve. Tunia thusim ihin sei diu hi ngainom umtah le lainat umtah, leiset hi kikhenna gam bou ahi, ihin ngai diu ahin. Abul a pat ajona chan neina ngaipeh a, naloi nagol ho koma neina thotsonpeh din kahin temme. Thusim ahin jih a Pu Smartmin Doungel, thusim chu ana ngai pan tau hite. Gakisil tau hite tin, towel le sabon kichoi in kakisil jinau Saron kiti na mun chu akilhai tet tabang khop in kadel uve. Hitichun niseh le school kikhen teng football kakichem jiuvin kakhop deh uva, ulsan eichup teng ule hiche muna chun twiya gakijap kit jiuve. Kigin ni le Pathen ni dehdeh le vang nilhum ti thei khop in gakichem den jiuvin ahi. Chule kahung kile lang teng ule keiho hostel kom tah a um Babies Home kiti naocha gakivahna mun lampi a gakihopa ji achun radio kahin ngaipa jiuve. Kei dinga radio Thadou program hitia gangai ji chu eipaova kakihoulimpi thei umsun, thu le la ngailhahna a kanei thei sun ahijeh in thon louvin kahin ngaipa tei ji e. Abang kom teng le vang kaloiho akhop ji tan, kei vang homtho le lhalel tah in akichai teng kahung pot pan bep ji e. Hitia kache jing ji jeh chun hiche naocha ga in vekol ho toh chun kahung kimelhet cheh cheh tauvin, chapang ijat uma hoilang langa pat a hung kikoi ahi diuvem ti chu hetnomna lunggut tah khat kahin nei tan. Khatvei avekol ho kadoh le eihin seipeh uvin, chapang cha kahi nalai vangin kei thoh lel khamset in apul kadouvin kagenthei chompi lheh e. Kamdam onema kidon um talou, amit ha uva noitui ngaichatna le atahsa vo so jeng uva kihethei ta, anu angluma um talou, hiche chapang khohelou ho chu atamjo kathisan kibahpi, kami kasa ngen ana hiuve. Hiche chapang ho hin vang ipi jeh a anu anglum dalhah a hiche lai muna um ahi kihet pouvinte. Hinla leiset a angailu pen ding le angailut pen ding thisan naisan senga hin pendohsah le anoitui a oiva tah a vahva a apheiphung chunga homtho tah a hin pom achun nun, iti hijongle kimelmu kit talou dinga galmite khut a ahinkho u ana lut ahitai. Nikhat kisil jouva kahung phei uleh, hiche home a lamkainu u chun eihin khut jap in, hung vah o eihin tin, ken jong, neikou hih jongle chun kihung thoutou vinte tin kagah tot in, alut toh kakop in ahile, veranda a upa khat ana tou kagamui. Amel son lungdon mel apun, amaiso a kon chun hilang gam hi ahung khahna ahipoi ti chu hetthei in aum in, kipa mel apoh lou dan le avon a kon genthei hahsa eimi ahi ding chu kahethem jenge. Hinla thil khat hetnom tah nei hile kilom in amit ha vang apil geh e. Atong kathiam lou avangin ka inbe thei lou. Ron inbe teh u, apao kahet lou jeh in kakihou thei lhon poi. Nang hin kihoupi temin tin eikou nu chun ahin sei in ahile, ipi thu ham hepa, ipi nahet nom um ham, tia eipaova kagah doh jeng le kidang sa thim tah hile kilom pumin, kachapa mangcha hol a hung kahi, ahin tin, ahin hol dan thu asei jom e. Asei jouse chu eikou nu koma kaledoh translate peh in ahile, o kahet tah chu, Robert chu hin pui uvin tin thu agah pen ahile, mangcha chu min choma akou u ahitah chu hetthei in aum jenge. Chomlouvin chapang kum 3 vel ding khat ahin puidoh ui. Hiche hi ahi nachapa chu, tin ahin kaiphei uvin ahile, Boi, tin achop chuh chuh jengin, imadang seibe theilouvin akap den in, amitlhi ava chut chut jenge. Nanu toh anom lhonin kati hilou ham? Ibola nachangseh a neilamto hitam? Tin hoiya um ahi jong kihet lou khop in, naosen kan ahung kap jenge. Midang ho chu kaven ahile, upa pipi khobanga kikap ti hile kilom tah in, aguh in anuisat uvin, agalvet un, athohna chu ahetpeh lou hel u ahi, amaiso uvin akilang jenge. Nanun eidalhah lhon ahitai, tin aban sei jombe theilouvin akap den kit tai. Chuin ken jong in ning langa kaga potdoh in, a-ogin hetphah louna chan a chun kaga touvin, kei jong hetman louva lonlhi a long chu kana hi mai e. Sot thim tah jouvin asakhao a kon chun biscuit packet khat ahin ladoh in, amitlhi kitheh pumin naosen chu anehsah in ahile, anao in jong nisot tah gilkel dangchah thoh bangin homtho tah in anen ahile, apa chu kitim jou louvin akap lha kit tai. Kho jong athim hel tan, hinlah dalha nom louvin apom den jinge. Kei jong hostel lam jot ding lunggel jong kana nei thei lou dan hitan tin, kavet le kaloi ho seisen eina dalha a, kei bou kana um den ahi chu kahin kigeldoh e. Nahet ding khat chu, hiche home dan dungjui a naosen hi kum 4 chan bou um thei ahi. Tua hi nachapa hi kum 3 ahitan, kum 4 ahung lhin teng le apuidoh dinga nahung diu ahi, tia aseipeh u chu, ken jong kaga ledoh peh kit in ahile, kison lel mel putah in ahin ven, henge hung puidoh nange ahin ti e. Ima jong seibe louvin amitlhi kitheh pumin lhalel tah in achapa chu achop kit jin. Chuin avekolnu chun apa angsunga kon chun apom lhan. Chetan, naosen anpeh a imutsah phat ahitai, ahin tin ahile, lhalel tah pumin kelkot lang jon in ahung kiheidoh tai. Chuin kei jong kahung potdoh paipai in, Hepa, hoiya um nahi ham, tia kadoh jeng le, ol tah in eihin ven, Tamenglong langa kon kahi, ahin tin imadang jong aseibe kit tapoi. Alunggel thoh lela thipbeh a lamjot ahi chu kahen. Hinlah athusim jong kahet nom jeh chun kadong nahna in ahile hitin ahin sei e. Nikhat mangcha teni nucha toh lou kon din kakigodoh tauvin, khopam kaphah uva hin, meithal ahung gingin ahile, kakho u chu ahung kibulu ahi chu kahetai. Tinnu chun naosen toh loubuh lama ana jam paipai din kahilin, kei chun ina kadalhah tehse teni puidoh dingin kaganung dele. Tehse teni chu aban lhona kamanin, kahin jampi jeng le, leitol kahin phah uva hin, meithal a eikikap khajap danin kahen. Chua kona chun kho kahe tapoi. Kahung khahdoh kit phat in hospital a um kana hi chu kahin kihetdoh bep e, tin thipbeh in chomkhat set aum kit e. Ken jong naosen nu chu la, tia kadoh kit le, aumdan chu khomite jouse jong jamdoh soh ta a, kei eimu lou phat a, naosen chu mi apomsah a, kakom lang ahin del le, galmite toh lampi a kitoh khauva, ahinkho achan lou ahitai, ahin ti e. Chule achapa chu khomi ho chun CCpur langa ajampi paipai uva, naochaga ina ana koipeh thu u jong eiseipeh kit e. Hapta khat jou vela pat hin jingkah seh le meihol ahin poh a, Lamka lam ahin jot ji chu kamun, ken jong khatvei kahoulimpi kit le achapa adalhah nomlou jeh a, meihol joh a umden ahi dan thu eiseipeh in, lampi beh a ajotpah ji jongle alungmon chom ji dan eiseipeh e. Jingkah school kajot lang teng, ama jong Lamka lang jon in, meihol ahin po jin, nilhah kisil a kache ji teng uleh, achapa a dinga nehthei agapeh pa ji chu kamu kit ji e. Kavet ji teng kalai ana ji lheh e. Hitia achapa nehthei achohpeh jing phat hin, achapan jong amel het hitan tin, nilhah ahung lhun phat, ngahlel hile kilom tah in, mel ngoi hiu le kinepna mel pu tah in, kelkot phung lang ana galdot ji e. Kei jong nilhah seh le amani pacha mu nop nan, khatvei vei hung vaigei ji lheh jongle, naosen bangin apa chu kana ngahdoh ji e. Phat ahung che chen, ahile hetman lou kah in, kum khat lang ahung hitai. Nilhah khat home a lamkai nu le mangchapa kihoulim kamun. Kaga nai phei le, achapa puidoh phat ahitah thu aseiyin, hinlah Foundation Day man ni ding toh akitoh jeh chun, kin kichai chai le anop le akipuidoh pai thei din mangchapa chu aseipeh e. Chule avekol ho houbung lamkai tampi jong hung ding, chapang hon jong la asah diu ahijeh in, achapa von ding, achohpeh thei ding le achohpeh din jong aseipeh e. Chuin aman jong achapa puidoh paipai agot thu le avon jong ahin chohpeh ding thu aseipeh kit e. Ajing nilhah in mangchapa chu la kamudoh tapon, khola ajing pai gotan, achapa chu kavet le, apa ngah jing hile kilom tah in, aloiho loh a jong kichem nom louvin, in ning lama chun ngui tah a adin jing chu kamui. Kei jong lungdong thim tah in, iti ahi de o, katin, kei jong chepai nom deh louvin, kangah jing in, hinlah akimudoh deh tapoi. Ajing jingkah in, meihol hin po ho kavet le, ama kamudoh kit deh pon. Ahile kalung adong thim lheh tan, hinlah phat seh a iti jong kikitoh ding ham, katin kakilungdonsah nom deh poi. Ajing in jong kamudoh kit chom deh poi. Kigin ni ahijeh in kaloipan a in lang uva che din eitem in kaga che lhon e. Kahung kile lang lhon ahin, Old Bazar lang kahin hopa lhon le Police Station mai a mi tampi dingkhom lahlah chu kamui. Ken jong ipi thu um ahi kahet nom in, kaga nai phei in ahile, mithi long gari sunga kikoi chu kaga mu e. Mipi ho chun hitabang mi chavai sumdu, mi chom chu athi di mong ahi, amai kha ahi khu, tia asei u chu kaga jan ahile, mi kichem mi chavai khat min atha ahi ding chu katahsan e. Hinla tulai tah a, hitabang di chu eimi tilou jat dang hiponte ti lungthim kanei in, ahile, koi ahi kahet lou vangin, aguh in kapuna lheh e. Kaloi hon che ding ati tauvin, hinlah kei chu vetdu tah in, amai kaga ve nana in, ahile kakingdot jenge. Nini nithum kamu talou, mangchapa chu ana hitai. Kalunggel in atahsan nom pon, kamit kanoi in, avel vel a phatah a kavet phat kit jongle la, ama ngeingei ahi chu, akichen jo cheh cheh in, ipi thu a, ama katin, kalai anan, dalha nom talouvin kave den e. Chomkhat jouvin kakihei lelen ahile, khatvei vei le ahung kilhonpi ji pasal khat chu kamun. Ken jong kaga nai phei in, He pa, ipi ti dan a ama pentah kithat hija ham, kaga ti jeng le, eihin ven, seitha nom lou tah in, jan hi langa kon chun, adammo, thim in, potjo a ahung nana vangin, tou jong atou nilhum jou ji tapoi. Jan hi sung sese jong ameihol ajoh doh jou tapon. Kho ajin got mama phat in, mi in tina apo lele in, aga joh le len ahile la, koiman ana chohpeh kit pon, adammo toh ahile, ken jong louna kichohna ding beh katin, 10 kapen ahile, lou jong chodih louvin, nehthei ahin chon ahile kalung ahang thim lheh e. Tuni lhah teng kachapa umna muna kin anei diu ahin, chujou teng kahin kipuidoh thei ding ahitai, ahin tin, kachapa jong lasah a pang ding ahi, ahin ti kit in, von achohpeh got dan jong asei in ahile, nehthei jong chu achapa a dinga achoh ahi chu kahethem jeng tan, ima jong kasei be tapoi. Tuchana la sum kimu thei lou ahin ti kit in, lungkham tah in aume. Chujouvin aga pot kit in hiti ahitai ahin ti. Chujouva chu ipi gati tia kadoh phat kit le, namu tah khu la em, tin eihin donbut in, chule achapa von chohpeh ding genna jal a mi hausa khat koma thingnoi mi dana kiseiya sum aga thum le ahinna achan lo thu jong eihin seipeh e. Chuphat in kei jong thipbeh in kakile hei in inlang kajon kigo tan ahile, hichepa chun eihin kouvin, kaga vet le polythene a kichun thil khat eipe, ipi ba ham tia kadoh le, athina muna kimu ahi, chapang von hile akilom e, achapa dinga ati hinte, nang ana pe jeng tan, ahin ti. Ken jong kahong in kaven ahile, chapang toka le sangkhol kamui. Kho ahung jing go pan tan, kei jong thanom lou tah in baby's home chu kajon tai. Kelgot kaga phah le, mangcha chu in ning langa apa ngah jinga adin chu kamun. Amel angui chet jenge, apa ngah lel ahi chu amel soh a hetthei ahi. Chapang jouse chu von thah cheh in avonun, hinlah mangcha chu apan ahin chohpeh ding ahet jeh un ana von pouve. Ken jong kaga nai phei in ahile, lhaset mel putah in eihin ven, Boi, namleng vaite ihiuve, tin mitlhi long pumin kakoi in, napa hung kit talou ding ahi. Hijongle lungneo hih in, silchal le naochaga khatvei akile doh tei e, tin kap pumin kakoi den jeng tai. Avon a chun kavon in ahile, avekol ho khat ahung potdoh in, nangho lasah phat ahitai, atin apuilut in, kei jong kahung kinunghei in, leiset chunga lungmonna ding umlou, kikhenna gam bou ahi. Ken he nu he pa, ti ding kanei poi, Pakai nang kahin bel e, tia la asah u chu, kana khang in angailha jom jing peh in, mitlhi long pumin ken jong ka hostel lang u kahin jon tai. Thusim hichen chun akichai tai. Angailha jouse nabonchauvin mangpha.